Şimdi çocuk okuldan geldi. Baba diye okulda diye sınıfta diye üçüncü oldum diye. Okulda kaçıncısın diye kırkıncıyım diye. Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diye başka çocuklar da var okulda diye. Cevabı bak ya. Ondanmış. Demek ki oğlum okulda başka çocuk olmasaydı birinci olacaktın. Cevaba bak ya. Sen de kamera ne yapıyorsun ya? Oynayıp duruyorsun arkadaş ya. Ha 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 ha